Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun halo lansamentu ba aplikasaun sistema módulu online kontribuisaun ba seguransa sosiál iha Salaun Oka, Tersa ne'e. Iha diskursu, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, hateten sistema aplikasaun foun ne'e hodi fasilita empregadór sira atu rejistu via online, nune'e bele kontribui ba seguransa sosiál. Ohin, nonu Governu Konstitusionál, liuhusi Instituisaun Nasionál Seguransa Sosiál, ne'ebé tutela ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, marka tan pasu signifikante ida iha jornada atendimentu públiku ba seguransa sosiál, hodi halo lansamentu aplikasaun sistema kontribuisaun seguransa sosiál liuhusi módulu online. Aplikasaun módulu ba kontribuisaun ou sistema online ne'ebé iha objetivu xave ida, atu hakbesik no hafasil setór públiku no privadu ho sistema kontribuisaun regulár traballadór sira-nian ho efetivu no lais. Iha fatin hanesan, Prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, Arlindo Pinto, alerta ba entidades hotu atu kontribui seguransa sosiál liuhusi aplikasaun sistema online. Nu'udar pasu importante hodi halo prestasaun servisu ne'ebé besik liu ba ita-nia entidade liuhusi sistema dijitalizasaun nian. Oportunidade ida-ne'e ha'u lori Konsellu Administrasaun nia naran. Tuir lei, tenke rejistu iha sistema seguransa sosiál. Atu nune'e seguransa sosiál bele atribui sertidaun dívidas seguransa sosiál ba iha empregadór sira. Nune'e atu halo akizisaun iha liña ministériu, iha ajénsia internasionál sira, bele uza sertifikasaun sistema seguransa sosiál nian. Entretantu, aplikasaun sistema módulu online ba rejistu traballadór, suspende traballadór, submete deklarasaun ba remunerasaun no halo pagamentu online.